Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki yayınımıznı biz Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırovnen beraber devam etecekmiz ve soñki aktual meselelerni laf etmege planlaştırdıq. Biz ile canlı yayında aytqanım kibi, Sinaver ağa, sayğılı arqadaşlar, siz de bizlerge mesajlarıñızdı YouTube kanalımıznıñ altında, yani izaatlarıñıznı yollay bilesiñiz ve meraqlandırğan sualleriñizni de anda yaza bilesiñiz, biz de imkân olğance olarnı seslendirecekmiz. Sinaver ağa, selâm aleyküm, merabañız. Merabañız, cümleñizge selâm olsun. Sinaver ağa, bilesiz, bu yayınğa azırlanğanda siznen beraber biz Siznen hususan qırımtatar siyaseti, demek Qırımda olacaq vaziyetimizni ve saire er daim laf etemiz. Ve men bu soñki künleri çoq böyle qırımtatar meşur maarifçileri, meşur siyasetçileri olğan ve hususan birinci Qurultayımıznı tizgen, tizilmesine iştirak etken insanlarnıñ yazılarını ve saire oquyım ve keçenleri Amet Özenbaşlınıñ böyle sözlerine rast keldim. Amet Özenbaşlı yaza ki, Qırım tatarları iç bir vaqıt Qırım yarımadasında çeşit türlü küçlerniñ, iqtidarlarnıñ nasıldır bir gegemoniya tizmesine izin bermeycegini er kes bilmeli. Ve soñra devam ete ve yaza ki, bu topraqta onıñ üzerinde çalışqan insanlarğa para bergenler degil, çalışqan insanlarnıñ emegi üzerinde baht qurğanlar degil, bu topraqqa onıñ üzerinde çalışıp alın teri tökkenler saip olmalı, dep yaza Amet Özenbaşlı. Aqiqaten de çoq güzel sözler ve faqat bugünki şaraitlerimizde sizce biz bu sözlerge ne qadar yaqınmız? Doğru aytasız, aqiqaten de güzel sözler, lâkin vaziyet devirniñ köz ögüne alacaq olsaq, ve bugünki biraz farqlı. Farqı da neden ibaret? Farqı ibaret bizim artqaçınen eksikligimizde. Bu birinciden ve ekinciden, bizim O zaman, ebette, olarnıñ da çareleri çoq büyük degil edi, ve lâkin bu şimdiki vaziyetimizge baqqanda biraz artıqça edi. Bizim elimizde üküm yoqtır şimdi. Üküm başqalarnıñ elinde. Ve ondan da ve oña qoşaraq, eger de sayımıznıñ olğan olacağı üç fayızı, 13 fayız, 13 fayız Qırımda teşkil etkenimizden sebep, elbette, küçümiz o qadar, biz o qadar küçlü degilik, ve lâkin mında tek Qırımnı köz ögüne alsaq, biz, bizim küçümiz yeter edi. Velâkin, bizge qarşı tek bu Qırımda yaşağan, yaşap kelgeninde, bu bizim sürgünlikten soñra, halqımıznıñ sürgün etilgeninden soñra kelmeşeklerniñ sayısı sayısı artqanına baqmazdan, eger de tıştan olarğa küç berilmese, Biz o meseleni tübünden qolaylıqnen çıqarırız. Küçümizge, küçümizge işanam, çünki halqımızın, halqımız aqiqaten de birlik degen mesele o sözde degil, aqiqaten de o hayatta da biz köre bilemiz. Tamam degende, o Vetanımızğa olğan milliy nemizge olğan, maqsadımızğa olğan halqnıñ sadaqatı, o birlikte biz o meseleniñ tübünden çıqtıq. Biz qaytuv meselesi birliknen çezdik. İşte ayrı net Tamam degende bu Ta 2014 senesine qadar, bu 91 senesini köz ögüne alacaq olsaq, ne zaman Ukraina öz bağımsızlığını ilân etken soñra, 91-den ta 2014 senesine qadar. Bayağı işler yapıldı, ebette. Çaremiz bar edi, menimce, çaremiz bar edi daa biraz çoqça neler qazanmağa, velâkin hatalar hatalar yapılğanından sebep ve siz bağışlarsız, unutmayıq ki, doqsanıncı seneler ortaların ortalarında halqnıñ vaziyeti maddiy tarafından pek zayıflaştı. Bu 91 seneni para reformasından soñra halq tamamile parasız qaldı, maddiy taraftan iç bir yardım yoq. Qalğanları, yani bu Qırımda yaşağan kelmeşeklerniñ, olarnıñ yahşı yaramay işi bar edi, keliraatı, aylığı bar edi. Elbette, belkim, istegen dayın olmasa da, lâkin bizim halqımızda o da yoq edi. Evi yoq, parası, olğan parası küydi, iş yoqtır, işke almaylar, yani aylıq yoq, nege yaşaycaq? Ondan sebep o pek yıqtı bizni ve oña baqmadan halq kene de kene de o qıyınçılıqlar tübünden çıqıp turıp, çıqıp turıp, evler de qurdılar, bala-çağalarını da ayaqqa turğuzdılar, oquttılar. Ve aytam da, amma o bütün vaqıt O vaqıt bizge qarşı çalışa edi. Bu biz ne zaman aytamız bu assimilâtsion protsessler, olar ekseriyetnen, olar asılında nenen bağlı? Vaqıtnen bağlı. Ükümatnıñ tarafında o vaqıt bar edi. Olar mıtlaq közümizge baqa-baqa aytmasalar da, siz asılında kelmeyen olsañız yahşı olur edi demeseler de, olarnıñ bütün areketleri onen bağlı edi. Yani Qırım, qırımtatarlarsız. O asılında şiar, atta Yekaterinadan başlap bu küne qadar o, men bellesem, o daa yaşap kelgen şiar, olarnıñ añlarında, qalplerinde ve bu duşmanlıq, bizge olğan duşmanlıqnıñ, duşmanlıqqa qarşılıq kösterip, onıñ tübünden çıqma, o qolay degil, elbette. Ondan sebep, ondan sebep, elbette, velâkin, velâkin kene de, kene de Biz şimdi bu siziñ söz, siz hatırlağan sözlerni kene de nenen bağlayıq? Qırımnı kelecekte işğalcilerden qurtararaq ne yapmalımız? Öylemi? E. Yani, şimdi Amet Özenbaşlı ayta da, gegemoniya qurulmasına, yani gegemoniya degende bizden ğayrı başqa küçlerniñ daa da fazla şekilde Qırımğa saip olmasını aslında mında aytmağa mümkün. Yani bunıñ tizilmemesine qırımtatarları yol bermeycegini, yani o fakt olaraq ayta, er kes bilmeli dep ayta. Elbette ki, biz bu siyasetni Ve bu kibi sözlerni destekleymiz, amma mında müim sual, bunı nasıl yapmağa mümkün? Çünki olar bunı yapqanı şaraitler farqlı edi, e, 1917 senesi, demek, Rus imparatorlığı çökti, anarhiyadan Qırımnı qurtarmaq içün fırsatnen faydalanıp qırımtatar liderleri Noman Çelebicihan, Cafer Seydamet, Amet Özenbaşlı ve digerleri özleriniñ eline bu mesüliyetni, bu iqtidarnı alıp, Qırım Halq Cumhuriyetini qurmağa başladılar, çünki diger taraflardan vaziyet zaten zor edi. Rus imparatorlığı Qırımnen oğraşmağa vaziyeti yoq edi, demek, Peterburgda olğanlar er kes yıqıldı, dağıldı, işte, vaqtınca ükümet quruldı, işte, bunlar yaparken bizler fırsatnen faydalanıp özümizniñ cumhuriyetimizni qurdıq. Tamam, ileride, ne yazıq ki, soñra devrim oldı, bolşevikler kirdi, bizlerni Qurultaynı ve ilâhre dağıttılar, liderlerimizni öldürdiler, amma. Amma bu küçük bir müddet devamında biz bunı yapıp oldıq, yani bu mesülietni elimizge alıp oldıq. Amma bunı da, bağışlarsıñız, vaqıtı alam, amma bunı da añlamaq kerek ki, bu böyle bir bir ande, bir daqqada ve ya bir yılda yapılğan iş degil. Noman Çelebicihan, Cafer Seydamet ve liderlerimiz uzun yıllardan berli Qırımğa yaz aylarında, işte olar universitette oquy ediler, yaz aylarında Qırımğa kelip, Rus imparatorlığı zulmüniñ altından çıqmaq içün faaliyet yapmaq kerekmiz degen agitatsion işler alıp bara ediler. İşte, kâğıtlar çıqara ediler, ne bileyim, anda mecmualar, gazetalar ve ilâhre. Yani bu iş uzun yıllar devamında yapılğan, halqnı öz tarafına çekmek ve añlatmaq içün ve vaqtı kelgende fırsatnen faydalanıp, muazzam bir şekilde bunı yapa bildiler. Bugün de bugün biz, işte, bu yapılğan işlerni, yapılması kerek olğan işler aqqında aytqanımız vaqıt, Qırımğa kelip mesüliyeti özümizniñ qolumızğa almamız içün yeterli qadar işlerni alıp barmaq yolunda ne yaptıq? Bu yeterli olacaqmı? Bu gegemoniyanıñ tizilmemesi ve qırımtatarlarnıñ buna izin bermemesi içün ne yapmaq kerekmiz degen çoq sualler meydanğa kele, amma cevaplar Qayda? Baq, bu 17 senesi biz de onıñ tübünden ayrı çıqıp olamaz edik. O, asılında, umumen rus çarlığı yıqılğan soñ, bütün bu zulum tübüne qalğan halqlar, bular episi öz areketini yaparaq, olarnıñ sırasında bizler de, ebette, Olarnıñ çaresi yoq edi. Biz balaban halq olmasaq da, o vaqıtte bizni boğup, boğmağa, ne içün degende, umumen bütün rus çarlığınıñ, rus çarlığına kirgen topraqlar ayaqlandı, e, halqlar ayaqlandı. Ondan sebep ne? Aytayıq, şimdi, ebette, biz unutamız, biz açıq qaçırdıq, olar o gegemoniyanı elge aldılar bu 91-den soñra. Biz yeterli derecede basqı yapıp olamadıq, ondan sebep anda o Rus Muhtar Cemhuriyeti quruldı Qırımda, doğrumı? E, ASSR. E, amma biz, menimce, men yañlış tüşüne bilem de, lâkin biz o zaman o Muhtar Cemhuriyetine qarşılıq yapma, kerekli derecede yapmazdan, Biz onıñ sıra olarnıñ içine kirip turıp, içinden deñiştirmek maqsadınen çalışa edik. Albuki asılında, asılında teklifler bar edi öyle, keliñ, olarnı tanımayıq, kirmeyik ve dünya, dünyağa muracaat eteyik, andan yardım qıdırayıq degende, Ebette, kerekli derecede biz, bizge qol tutmadılar, ondan sebep bu Rus Muhtar Cemhuriyeti ep kün-künden küçleşe edi. Olar başından bizge 14 yer berdiler, amma ondan soñra o 14 yedige çevirildi ve ilâhre. Biz, bizler soñra Tek qaysı bir, bilmeyim, nazirler, nazirlikte ne qadar yer bizge ayırılacaq, bilmeyim, bir şey, o kibi nelernen oğraşa edik. Amma temelinen bu muhtar cemhuriyeti, milliy muhtar cemhuriyeti olmasını, ebette, kerekli derecede biz areket yapmadıq. Şimdi, şimdi derdim ki, kene de o hatanı, hatağa yol qoymayıq. Ne içün degende, eger de, eger de tekrar olar bizim aqlarımızın ayaq tübüne alıp, başqa bir şekilde Muhtar Cemhuriyetini qursalar. Yani Milliy Muhtar Cemhuriyeti degil, başqa bir kene de deyerler Qırım Muhtar Cemhuriyeti, amma olarnıñ içinde tatarlar sayısı az olğanına baqmadan dep çareleri asılında olmaycaq qaysı bir söz meselelerini keçirmege, öyle men bellesem, biz oğa razı olmamaq kerekmiz ve kirmemek kerekmiz, menimce. Biz kir, biz olarnıñ sırasına kirgende, dünyanıñ közüniñ ögünde dersiñ ki, bizler de Razı oldıq. De, bizim razılığımıznen bir ve biz öz aqlarımıznı yerine ketirdi degenine bara. Velâkin, biz, menimce, şimdi pek büyük basqı yapmaq kerekmiz Ukraina qanun çıqarsın, bizim bu aqlıñızda olsa, asılında Ukrainada böyle bir qarar, qanun çıqqan edi, bu otuzıncı seneleri bu siyasiy repressiyalarğa tüşken şahıslarnıñ reabilitatsiya meselesi, olarğa mal, alınğan o zaman mal-mülküni qaytarmaq, kompensatsiya, bilmeyim bir şey. Biz bu meseleni şimdi pek bu meselege çoq basqı yapmaq kerekmiz. Ne içün degende, bizge evlerimizni qaytarsınlar, bizge olarnıñ bugünki fiyatnen, işte, men bilmeyim, ana o 2000, 20 biñ, 200 biñ grivna kerekmi? Bizge topraqlarımıznı qaytartsın, evlerimizni qaytartsın, bizge o kerek, bu birinciden. Ekinciden, bizim, şimdi yoqtır çareleri, ebet, qarar alsınlar, qanun, öyle qanuniy bir qarar alınsın, öyle bir qanun olsun. Bu birinciden. Ekinciden, bu bizim tarihımıznıñ aqlaydıracaq qanunlar kerek. Ne içün degende, bu bütün bu toponimlerni, gidronimlerni, oronimlerni çevirgenlerni keri qaytarmaq kerek. O bütün onı da şimdi mümkün yapmağa. İşte beklemeye kerekmey işğalni. Ondan da ğayrı, menimce, bilesiñ, bu muhtar cemhuriyeti ola bile milliy muhtar cemhuriyeti, velâkin olarnıñ, olar da ayta bileler, ya bizler ne, bizim aqlarımız neden sebep? Keliñ, eki salonlı parlament olsun. Kerekmey, bizde üçten bir payı kerekmey. Niçün degende, kene de üçten bir payı u kene de eksik. Biz u meseleniñ tübünden çıqıp olamamız. Er daim anda, men bilmeyim, dava olacaq, anda para da çalışır, bilmeyim bir şey. Bizim aramızdan da satılğanlar tapılır, olar kerekli qanunlarnı keçirir, velâkin endi bizim iştirağımıznen. Amma eki salonlı, yani bir birisi yerli halq salonı olsun, tamır halq, a ekincisi umumen Qırım ealisini, o ealige bizler de. Dvupalâtnıy parlament deysiñiz. Ebet, ebet, ebet. Bu, siziñ fikriñizce, nufusqa bağlı olmamalı, degilmi? Yani nufusqa bağlı olmağan şey olmalı. Çünki biz, misal olaraq, bizge er daim ne ayta ediler? Siziñ nufusıñız az dep, 13%, işte, nufus yarı-yarığa bölünmesi içün yeterli degil dep ayta ediler. Yani bu nufus fayızına bağlı olmağan şekilde olmalı. Ebet, şimdi aytarım neden sebep. Asılında uquqqa kelgende, aqqa, aqla, aqnı köz ögüne alacaq olsaq, yoqtır. Balaban parçanıñ ya da küçük parçanıñ, olar insan olaraq episi qanun boyunca aqlı olmaq kerekler, doğrumı? E. Biz razımız, olarnıñ şimdi bugün sayısı çoqça. Velâkin bizim aqlarımız büyükçe. Bizim sayımız eksikçe. Velâkin o, o topraqnıñ saibi olğanımızdan sebep bizim aqlarımız büyükçe. Neden sebep? Biz qarar almaq kerekmiz, nasıl, qayda baqmalı bu topraqlar, nasıl etip kelecegi, Qırımnıñ kelecegi, qaysı bir, men bilmeyim, olar özüncesine onı özlerine kurort köre, bilmeyim, bir şey köre, amma bizim, asılında bizim fikirimizni diñleyler. Biz, biz nasıl köremiz özümizniñ toprağımıznıñ kelecegini, onı nasıl inkişaf etecegimizni, bu birinciden. Ekinciden, asılında olarnı diñlesek, bugüne qadar, siz baqıñ, Bir mektep açması ne qadar zor, ne qadar zorluqqa qala edi halqımız. E, atta bizde, aqlıñızdamı, bir şaqa bar edi, Aqmescitte Fontanı qasabasında Şkola pяti prezidentov degen bir şey bar edi. E, yani, yani, biz aytmayıq da, biz Muhtar Cemhuriyetni qurğan soñra, Milliy Muhtar Cemhuriyetni, biz dünya siyasetini siyasetinde iştirak etecemiz. Bizge o kerekmey. Bizge şimdi bir 30 yıl eñ olmağanda kerek, halqımız asılında bütün areketleri, bütün areketleri halqımıznıñ bu kadro meselesinen bağlı olmaq kerek, olarnı asramaq kerek, asılında tarihımıznı ögrenmek, yani, men bellesem, bizde şimdi ekseriyetnen bu gumanitar problemler halqımıznıñ ögüne, halqımız yañıdan canlanmaq kerek, yañıdan doğurıp, yañıdan canlanıp inkişaf etmek yoluna turmaq kerek. O, siz baqıñ, men aytam da, er kes teñleştire, Özbekistandan qaytqanda tilni güzelce bile ediler, soñra unutmayıq, Özbekistandan qaytqanda daa bu Qırımda doğulğan balalar Endi ana-babalar, qartbaba, bitalar olğanına baqmadan, olar daa sağ ediler. Şimdi ket-kete, amma Ukrainanıñ bu bağımsızlıq yigirmi qaç yılnıñ içinde halqın arasında tilni bilgenlerniñ bayağı eksildi. Onı Ukraina o qabaatlarını tanıy bilemi? Tanısa, demek doğrulamaq kerek. Eger de tekrar şu siyasetni alıp baracaq olsa, demek bizim tepkimiz de soñra oña köre qattıca olmaq kerek. Ebet. Mında endi bilesiñ, bizim vaqtımız yoq. Niçün degende, siz baqıñ şimdi, kene de başlaylar. Emiş, anda oblast olmaq kerek, felân tügen. Bilesiñ, çoq sevmeysiñ böyle vaqıtte o nede, davalarda iştirak etmege, amma unutmasınlar, olarnıñ de halqımızğa qarşı yapılğan cinayetlikte bayağı bir pancası bardır. Parmaq olar da urdılar. 54 seneden soñra, 54 seneden soñra endi Ukraina da bu işte iştirak ete edi. 56, 57 senesinden soñra bu Kavkaz halqları yahşı yaramay fursat fursatları oldı qaytma yurtuna. Amma bizim qaytmamızğa episi Moskvadan ğayrı daa endi Kiyev de ayaq çala edi. Ondan sebep kerekmi bizge şimdi böyle sanki dersiñ o qolaylıq olarnıñ olarnıñ tarihı şimdi kene de olar da kene tamam degende ruslar dayın ruslar dayın emiş Qırımda slavânlar eskiden bar edi Atta eki lafın biri grekler, bilmeyim bir şey. Ya öyle qaytacaq olsaq, Ukrainanıñ içerisinde de belki ukrainler yoq edi. Soñ napayıq endi? Ya oña baqsañ, bütün topraqlar asıl da bir balaban topraq edi. Devletler yoq edi. Bir balaban halq edi, oña baqacaq olsañ. Yani. Men istemeyim, men istemeyim aytma, olar qolaylıqnen taptılar, bu yunanlarnı tıqıştıra, er daim tıqıştıralar. Amma asılında oğa da çaremiz bar cevap berme. Asılında yunanlar olğan olsa, o yunanlarnıñ nesi olur edi? Biz onı içimizde körer edik, olarnıñ tesirini. Ya, asıl da, Sinay ağa, asıl da bu devlet seviyesinde milliy azınlıqnı tamır halqtan ayıramağan siyasetçiler ne yapa? Degen sual mende şahsen peyda ola. Yani bir siyasetçi milliy azınlıqnı tamır halqtan ayırt etip olamasa, siyasetçi, yani men Podolâknı aytam. Bu yerde bizler yañlışamız. Belkim istemeydirler ayırmağa. Ondan sebep olar qarıştırıp onı ep milliy azğınlıqlar sırasına keçirmeye tırışalar. E, bu mümkün edi, eger ki qanun qabul etilmese edi. Amma artıq devlet seviyesinde tamır halqlarnı belirlegen bir qanun mevcut, artıq qabul etildi, onıñ yerine ketirilmesi içün faaliyetler alıp barıla. Yahşı, qanun qabul etilmese, belki de men añlar edim, e, işte qarıştıra bileler, belki de mahsus qarıştı. Ya, evlâdım, artıq qanun bar, e, artıq belgilengen, artıq bir añlañız, milliy azınlıq tamır halqtan nenen farqlana? Yani bunı añlamağanlar, men bilmeyim, misal olaraq keçenleri Podolâk, Qırımda muhtariyet olmaması kerek, işte, onda vilâyet olacaq, Qırım vilâyet olacaq, tabiiy ki, milliy azınlıqlarğa Ukraina halqınıñ bu simpatiyası bar, dep ayttı ve olarğa, işte, kerekli, işte, aqlarnıñ tanılması yolunda faaliyetler alıp barılacaq degen siyasiy bir tilde açıqlama yaptı. Amma biz bu siyasiy tilniñ arqasında ne gizlegenini çoq yahşı bilemiz. Baq, olar, bilesiñ, asılında bu sovet, Sovet Birliginden çıqqan, Sovet imperiyasından çıqqan bu yañı memleketler, olar da, olarnıñ, anav bilesiz, anav quş yuvasında körgenini küte deyler de. Olar da qanunğa asılında, asılında qanunğa bu propagandist instrumenti şekilinde yanaşalar. Sovet Birliginiñ Anayasası çoq güzel edi. Velâkin o çalışmay edi. Onı çalıştırmağa isteseñ, o neçündir çalışmay edi. O yazıla edi. Onı dünya içün yazdılar. Tamam degende bular da qanunnı qabul eteler. Sanki dersiñ kimler içün? Özleri içün degil. Ondan sebep doğru aytasıñ, qanun bar. Endi o qanunnı hayatqa keçirmek, onı daa qararlar qabul etmek kerek. Qaysı bir daa bir qanunlar, oña köre daa bir qanunlar qabul etmek kerek. Ve men endi aytam da, niçün olar qabul etmeyler böyle bir qanunnı, bu 1948 senesi Sovetler Birligi qabul etken qanunlar, v sootvetstviy s kotorımi bylo pereimenovany vse naselennıye punkty Krıma, niçün onı lâğu etmeyler? Yapsınlar. O qanun qabul etilse, o qanunnıñ yanına endi bir komissiya tizilmek kerek, qaysı köyni nasıl şekilde edi tekrar qaytarmasına, o bugün endi vesiqalar azırlanmaq kerek. O bir künlük iş degil. Olarğa ne keder ete o işni yapmağa? Yani bir de bir, men bilmeyim, aynecilik ya da istekleri yoqtır, e? Yani, elbette ki, men añlayım, işte, qırımtatar muhtariyetiniñ, milliy muhtariyetniñ tizilmesine er daim qarşı çıqacaq küçler tapılır. Yani olarnıñ olmaması asıl da böyle biraz şübeli olur edi. Bar. Amma, amma, amma baq, kene de olar bir şeyni istemeyler añlamağa. O asılında, eger de o küçler keçen, keçken seneler dayın kene de öz işini devamlasa, o zayıflaştıracaq Ukrainanı. Tekrar zayıflaştıracaq. Ukraina bu yirmi qaç seneniñ içinde Qırımnı, yani bizim aqlarımıznı yerine ketirmezden, bizlerge qarşı bu kelmeşeklerni işletire ediler, bizlerni olarğa qarşı işletire ediler, ve lâkin ahır-soñu fursatnı ğayıp ettiler, e. E. Amma bizim şimdi esas vazifemiz bularnıñ tekrarlanmaması, tekrarlanması, tekrarlanmaması içün areketler alıp barmaq. Tabiy ki, 2014 senesinden soñra artıq meydanğa kelgen Ukraina ve Ukraina iqtidarı farqlı. İç 2014 senesinden evelki Ukrainanen qıyaslamaq olmaz. Amma kene de bu farqlı iqtidar içerisinde bizlerge binaen bu kibi, demek, fikirleri, tüşünceleri olğan küçler mevcut. Şimdi biz bu küçlerge qarşı öyle bir daa küçlü olmamız lâzim ki, Bularnıñ yapqan faaliyetleri bizge iç bir şekilde tesir etmesin ve biz öz yolumızda, demek, qoyğan maqsatlarımızğa irişeyik. Artıq, ne bileyim, işte, buna bu maqamnı berdik, digerine şu maqamnı berdik, işte, bular yeter sizge degen manada degil de, asıl saipleri olmaq içün faaliyetler alıp barmamız zarur. İşte, müim olğan bu, nasıl etip bunı yapmağa. Çünki, bilesiz, men, mende asıl da bazen böyle fikirler ola, siznen de açıq şekilde, em halqımıznıñ eşitmesi şeklinde muzakere etmege isteyim. Misal olaraq, Ukraina devleti, e, bugün bar ve Ukrainağa Rusiye cenk ilân etti. Ukrainağa saldırı yaptı ve Ukrainağa qarşı çalışa. Nasıl ki Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy bütün dünyanı kezip Ukrainanıñ arqasında bir küç toplay, bir ittifaq toplay ve bu ittifaqdaşlar Ukrainağa yardım ete, vaqtı-zamanı kelgende qırımtatarlarnıñ arqasında kim olacaq? Kim deycek ki, işte bu halq, bu halqqa, bilmeyim, zulüm yapmamañız lâzim, bu halqnıñ aqlarını tayinlemeñiz ve bermeñiz lâzim ve muqadderatını tayinlemesi içün bularğa ayaq çalmamañız lâzim. Yani kim bizim arqamızda bar, bizge destek berecek, yardım etecek? Bu küç ne ola, olması kerek? Bu doğru fikiriñe qoşulam, velâkin onı küçni, o işlerni alıp barmaq içün biz başta öz ara kelişmek kerekmiz. Ne şekilde biz birdey körmek kerekmiz Qırımnıñ nasıl kelecekte olmasını. Niçün degende, men saña, men şimdi böyle bir ne hatırlaycaq olam. Böyle Poroşenkonıñ kününe bu iş gruppası tizilgen edi. E. Bu iş gruppanıñ içinde bizlerden ğayrı başqaları da bar edi, velâkin qırımtatarlar öz ara da üçke bölündi fikir tarafından. Şahsen men iç de razı degilim bu üçten bir payı qırımtatarlar olmaq kerek, yani 33% ve ilâhre. Niçün degende, maña onıñ sayısı işte 49 er daim elliden eksik. Ebet. Onıñ içün maña ellige elli de kerek. Bizler mehanizm köz ögüne tutmaq kerekmiz. Dvuhpalatnıy parlament, on uravnoveşen. Bu azğınlıqın biz az olğanımızın, az olğanımızğa baqmadan, bu büyük ne qabul etip olamay qanunnı, çünki bular öz ara kelişmediler. Amma odnopalatnıy parlament, bizler doğru, bizler çoq aytamız, mına, üçten biri ve ondan ğayrı veto kerekmey, vetonı da çoq tışta añlamazlar. Amma eger de biz. Siz bilesiz, biz de öz istegimizni bu dünya añlayışlı, dünyağa añlayışlı olğan, olacaq şekilde añlatmaq kerekmiz. Biz üçten bir payını, ya biz aqiqaten de biz anda 13% olsaq, biz yüzden 33 fayıznı talap etemiz. Olar deyerler, ya yeterli degilmi sizlerge? Siz 13% olaraq 33 fayıznı qaplap alasız. Onıñ içün, amma o 33, 33 fayız da kene de yeterli derecede degil, qaysı bir qararlarnı keçirmeye. Eger de Çünki mında öyle nufus sayısına, nufus fayızına baqmaq onen mümkün bağlamaq degil. kerekmey. E, mında aqnen Mında bağlamaq kerek, aqlım, e, aqımız daa yüksek bu seviyede olğan. mehanizmler, mehanizmler, dvuhpalatnıy parlament, on pozvolâyet sbalansirovat i iskat realnıy kompromiss. Çünki men, bilesiz, şimdi tüşünem, atta Ondan 33 sebep, fayız olsa da. bile, yani, misal olaraq, biz bir qarar qabul etmege istesek, digerleri qarşı çıqa bile, qarar Ebet, qabul etilmeycek. ebet, Olar qarar ebet. qabul etmege istese, biz qarşı çıqacaqmız, kene qarar qabul etilmeycek. Yani, er alda qarar qabul etilmeycek. Yoq, qarar, biz qarşı çıqacamız, amma o qarar qabul etile bile. A, çünki Tolko konstitutsionnoye bolşinstvo je. 66, e, añladım. E. Anausı bar. Amma bu veto, meto meselesi, men bellesem, o çalışmaycaq. Biz öz-özümizni aldatmamaq kerekmiz. Ondan sebep biz birdey bu meseleni köz ögüne alaraq, Eger de başlasaq dünyanen çalışmağa, yarın ana o arqa bu taraftan kele bilir. Siz bilesizmi, o yañı da bir şey degil. Bizge qolay olur onı añlatma. Atta Çernovol bunı tarafdarı edi, za dvuhpalatnıy parlament. On ponimal vse. Bizge u taraftan kerek netmege, bir fikirge kelmege ve u fikirnen er kim başlaycaq çalışmağa dünyanen. O zaman biz, siz aytqandayın, özümizge tarafdarlar tapa bilirik ve kerekli vaqıtte Ukrainağa basqı yapa bilirik. Eger de biz bu işlerni şimdi azırlap yolğa çıqmasaq, soñra qıyın olacaq. Bir de halqnı birleştirmek kerek, yani bir ğaye etrafında birleştirmek kerek, çünki bu doquz yıl. Ğayemiz bar, ğayemiz bar. Ğaye bar, amma mündericesi çeşitli küçlerde farqlı. Ondan, ya çünki, çünki biz aytam da, bu münderecesi üstünde çalışılmay. O zaman netilir, men bellesem. Men bilesiz, mına ne añladım, öz yaşımda çoq, işte, daa yaşlı-qartlı degilim, amma şunı añladım, ğaye Bu çoq müim. Birinciden ğaye peyda ola. Amma ğaye ğaye olaraq qala, eger ki, yol haritası olmasa, eger ki, bu ğayeniñ yerine ketirilmesi içün strateji işlep çıqarılmasa, o ğaye yüz yıllarca ğaye Kontseptsiya olaraq işlep qalır. çıqarılmasa, E, kontseptsiya yani bir işlep çıqarılmasa, e. Bir yol haritası kerek. Örnek berem, biz milliy, demek, muhtariyetimizniñ tiklenilmesini isteymiz. Güzel fikir, er kes razı, yahşı, yapamız. Nasıl? Müim sual bu, nasıl? Şimdi, misal olaraq, er kes ayta, Qırım işğalden yaqın vaqıtta qurtarılacaq. Biz bunı çoq bekleymiz, çoq ümüt etemiz ve bu ümütlernen zaten doquz yıl devamında yaşaymız. İnşalla, bu Ukrainanıñ taarruz operatsiyası neticesinde yarımada işğalden qurtarılacaq ve biz yarımadağa kirecekmiz. Yarımadağa kirgenimiz anden soñra artıq bizim Milliy Meclisimiz, demek, devlet organımız, Qurultayımız, e, misal olaraq, Yerli milliy meclis organlarımız ve ilâhre nasıl bir işler başlaycaqlar? Bunıñ bir yol haritası barmı? Nasıl şekilde bu olmalı? Çünki Milliy Meclis seçimleri asıl da 2018 senesi yapılması kerek edi, men yañlışmasam, demek, tarihlerge köre, amma işğal sebebinden böyle bir imkânımız olmadı. Demek ki, Qırım yarımadasına kirgenimiz añ Milliy Meclisimizniñki bugünki mündericesi ve Qurultaynıñ bugünki sayısı, olar artıq legitim olmaycaq, olarnı Yañıdan seçmege kerek. Yañıdan seçmek içün yapılacaq faaliyetler artıq bellimidir? İşte bu meseleler etrafında da laf etmek kerek, çünki biz bazen bilesiz, işte, laf etmeyik deymiz, şimdi vaqtı degil deymiz. Ne vaqıt laf etecekmiz öyle olsa? Baqıñ, mına şimdi kötergen meseleñizde de çoq, aqiqaten de çoq müim meseleler köterile. Niçün degende, böyle qolaylıqnen keçirmek olmaz. Niçün degende, bilesiz, mında duşmanlarımız da bizim adımlarımıznıñ artından baqacaqlar, ep abınğan sayını onı bizge qarşı işletecekler. E? Niçün degende, olar da, biz şimdi öz ara, biz şimdi endi bu meseleni közde tutmaq kerekmiz. Bu, asılında qırımtatarlar arasında lüstratsiya o doğrumı ya da yoq? Bu bir mesele. Qırımtatarları, baqıñ, qırımtatarları asılında, olar şimdi endi istey-istemey, amma kene de bu alimlerniñ arasında, arasında da olar da bir fikirde degiller. Asılında qırımtatar degen qırımtatarı separatist ola bilem ya da yoq? Qırımtatarlar öz aqlarını talap etkeninden sebep ve devletçilik tiklemek talabında bile olar separatistler degil. Biz ayrı halqmız, öz aqlarımıznen birlikte. Mına ruslar, ruslar, olar separatist ola bile, atta ukrainlerniñ arasında separatist ola bile. Amma qırımtatar halqı ve Qırım separatist olmaq mümkün degil. Niçün degende, biz aqqımız bar ne şekilde Nasıl özümiz tanısaq, bu şekilde qaysı bir devletniñ sırasına kiremiz ve nasıl aqlarnen nede faydalanacamız ya da çıqacamız, bu bizim aqqımız. İşte, siz bağışlarsız, men aytam de, böyle bir sankim dersiñ, biz olardan talap etemiz, olmağannı, dünyada olmağan şeyni, tarihte olmağan şeyni biz olardan talap etemiz. Yoq, biz öz evimizni bizge qaytar deyik. Doğru, biz bugünden bugün, bugünden bugün bizge, biz Ukrainanıñ sıñırlarındamız. Ve lâkin. Başqa çaremiz yoq. Ve lâkin, o da bizlernen çezilgen mesele degil edi. 54 senesi kim bizden soradı? Qayda ketecek, ne yapacaq, ne işleycek? Bu birinciden. 44 senesinde de işte bizlerge satqın dediler, velâkin onı da isbatlap olamadılar. Yahşı satqın ekenmiz, çıqayıq Qırımnı, Qırımnen beraber bizlerni quvalay edimiz, çıqara edimiz Sovet Birliginden. Amma o şey yoq edi. Öyle olmaz ki. Olar, olar Onıñ içün, onıñ içün bilesiñ, mında, Aslında bu, mında böyle Server ağa, çoq, bağışlar, sözüñizni böldim, çoq meraqlı bir sual. Eger ki misal, farzı misal deyelim, yani bu mümkün degil, elbette ki, amma farzı misal, Hrüşçöv 54 senesi sorsa edi bizge, ne isteysiñiz dep, sizce cevabımız nasıl olmalı edi? O, sen bağışlarsıñ, şimdi men şimdi başta soramaq içün bizlerni qaytarmaq kerek edi, aqlarımıznı yerine ketirmek kerek edi, soñra, e? Bu birinciden. Ekinciden, sen baq, men men er vaqıtte bu şeyge açuvlanam. Ukrain işte bu uquq qoruyıcı teşkilâtlar olsun, yani bu alimler olsun, uquqşınaslar olsun, işte, olar özara başlaylar böyle bir deliller qıdırma. Ruslar deyler, bu Hruşçöv olarğa berdi, yani qanunğa qarşı, yani qanunlarnı bozaraq bu qararnı qabul etti. Bular deyler, yoq, öyle degil edi, böyle. İşte, ortada qırımtatar halqınıñ adı köterilmey. Ya Ukraina aytsın, asılında onı qırımtatar halqı Bundan kerek edi soramağa. Bu birinciden. Ekinciden, Ukraina kene de tekrar, kene de istemiy bu şeyge celp etmege. 2014 senesiniñ nesi, referendumı keçirildi, doğru. Velâkin yerli halq asılında qarşı çıqtı. Amma yerli halqnıñ fikiri bu yerde birinci yerde olmaq kerek demeyler. Başlaylar aytmağa, emiş, qanun boyunca öyle degil edi, böyle degil edi. Yoq, sizler bu qanuniy, eger de o halqnı, o topraqnı özüñ halqı olsa, o halqara qanunlarğa esaslanıp Sen bu meseleni başqa şekilinde baqılmasına çareñ bar da. Amma neçündir añmaydılar da. Ondan sebep bu oblast, ne oblast, aqılında olsa bu kene de ne farqı bar edi bu ukrain milletçileri ruslardan farqlı edi. Olar da razı ediler bu Qırımnı Tavrida yapmağa. Daa on dört seneniñ ögünden, daa işğalci işğal etilmezden ögünden. Yani bu, bu kibi meseleler bar. Zaten Qırımda bu rus dünyası ideolojisini tarqatqan, kenişletken bazı bir kişiler şimdi Ukrainada qırımtatar Qırımını savuna. İşte Qırım qırımtatarlarğa ait olmalı dep ayta. Böyle isimler. Yaşayış anavle. Onıñ içün biz doğrusını aytqanda, bu doğru mesele, öz vaqtında bu meseleni kene de o devirdeki şaraitine köre, çünki o devirde bu Aqçoqraqnıñ nelerine qaytacaq olam da, O devirde bile bizlerniñ nüfusımız artıqça edi bugünki küne baqqanda, ve lâkin umumen Qırım nüfusine baqqanda endi eksik edi. Niçün degende, halqnıñ yarısını öldürdiler, yarısını qaçırdılar ve ilâhre edi. Ve tamam degende o zaman da olar Qırımda Rus, ukrain degil ediler, olar slavânlar ediler. E. Olar o qaysı bir neni taptılar, onıñ etrafında birleşip, kene de duşman kim edi? Qırımtatarlar edi. Amma mına çoqusıları, bilesiz, böyle misal ketire ve deyler ki, demek, bazıları bu asılda misalni begenmey, amma bazıları dey ki, sovetlerniñ Qırımda qurğan muhtariyeti. Demek, bir vaqıt, bir müddet qırımtatarlarnıñ aqlarını savunğan ve qırımtatarlar içün yahşı olğan bir müddet edi bu. Demek, yigirminci seneleri, bilmeyim, anda çeşit türlü imkânlar berilgen edi, mektepler, qırımtatar teatroları, filmler olsun, e, çıqarılğan edi. Soñra bu Üsein Bodaninskiy ve onıñ yanında olğan safdaşları Qırım boyunca böyle bir, nasıl aytalar, bir Arheologik ekspeditsiyası. E, arheologik işler yapmağa başladılar. Çoq eksponatlar çeşitli taraftılarda taptılar. Olar sırasında Amet Özenbaşlı da bar edi, digerleri. Demek, bu müddet qırımtatarlar içün parlaq bir müddet edi, dep aytalar. Siz bu mesele etrafında ne tüşünesiz? Yoq, bu, buğa qarşı nasıl deliller ketire bilesiñ? Mında iç de onı, baqıñ, mında, mında bu meseleni biraz olar da biraz aynecilikke urulmasınlar. E, çünki qullanıla bazen bu mesele. E, ne içün degende, keliñ baqayıq, o neden sebep fursat peyda oldı, halq özü öz hayatını özü çezmek çaresi oldı, e. Otuzıncı senelerinde onı, o çareni bayağı eksilttiler, bayasını ğayıp ettiler. O, Çünki Veli İbraimovnı öldürdiler yigirmi altıda. Baqıñ, o mıtlaq Sovetler Birliginen bağlı degil edi, o, bu çarlıq çarlıq dağıtıla, onıñ yerinde bu yeni imperiya, yani imperiya, Sovetler Birligi degen imperiya peyda ola ve olarnıñ, elbette, onıñ tüzülişi birazğa sozuldı. Ve birinci yılları, birinci yılları olar mecburiy, mecburiy alda tanımaq kere, tanımağa borclu ediler bu halqlarnıñ aqlarını. Ve ondan sebep bu, baq, yigirminci senelerni ve otuzıncı senelerindeki repressiyalar, yigirminci senelerinde Olğan repressiyalar ve ahır soñu, biz bilemiz, 37, 38, e, repressiya. Endi ondan soñra endi mına saña bu milliy intelligentsiya, yani milliy ğayeni işlep çıqarğan insanlar, e, oğa sadıq olğan insanlar, bularnıñ hepsini ğayıp eteler ve başlana Başlana, kene de bu Rus imperiyası başlay halqlarnıñ, bu Sovet Birligine kirgen halqlarnıñ aqlarını ep eksiltmege, ep eksiltmege. Ondan sebep, ondan sebep, siz baqıñ, biz özümizniñ alamız, e, siz baqıñ, Kazahstan Ne qadar büyük, amma onıñ halqı bu kelmeşeklerge baqqanda ne qadar eksik edi. Bu da ana o çingene enfalına tüşken dayın olar saqlanıp qalındı. Amma 1986 senesinde endi Kunayevından soñ endi ruslarnı ketire başladılar, o respublikalarnıñ başına qoymağa. Şimdi nasıl Dağıstanda, işte dağıstanlı degil, rus başlarında gubernator, e? E. Siyaset, olar o siyasetten iç te vazgeçmey ediler. Tek vaqıt-vaqtınca yurğan, söz bar da böyle, yurğanıña köre ayaq uzat. Bular yurğanına köre ayaq uzata ediler. Kimerde bir, elbette, sıpa edi, ayaqı çıqa edi yurğan tübünden. Amma soñra, oña baqmadan, kene de olar özüni qolğa alıp turıp, ep siyasetniñ, olar siyasetten tış çıqmay edi. Onıñ içün biz bu şeylerni köz ögüne alıp turıp ve Aytam da, Ukraina bu on dört senesine qadar. 1991 seneden başlap 2014 senesine qadar olğan Ukraina, men bellesem, bizge degil, ukrainlerniñ özlerine de kerek. Ukraina özü yañı yañartmaq nelerini baqmaq kerek. Bunıñ Ve içün onıñ sırasında Suallerniñ birinci sıralarında bu qırımtatar meselesini çezilmesi turmaq kerek. Niçün degende, devlet devletniñ inkişaf etmesine onen bağlı. Yaki çeze olar Qırım meselesini ve soñra birlikte devletni qurıp inkişaf etmesine areketler yapamız, ya da kene de Ukraina bizler mecbur olacamız Ukrainanen talaşmağa, aqlarımıznı yerine ketirmek içün Ukraina mecbur olacaq qaysı bir küçlerni işletmege bizlerge qarşı, velâkin o, onı tübünden çıqarım ileride. Çünki bu cenkin cenkten soñ Ukraina bayağı em maddiy taraftan zayıflaşacaq, isteyim, isteyim. Bugün yardım bereler, e. Ya o er daim olmaz. Amma bu qadar yardım bergenden soñra da artıq Ukrainanı olar bıraqmazlar. Kimse aytmay bıraqarlar dep. Lâkin bizler endi olarnıñ aqıllarına qoymaq kerekmiz, bizim aqlarımıznıñ yerine ketirilmesini. Bu talaplarnıñ birinci sıralarında olmaq kerek. E, bunıñ içün ise küçlü olmaq kerek. Demek, ğarbiy ittifaqdaşlarımıznen laf etmek içün, bu asıl da devlet seviyesinde, siyaset seviyesinde laf etmek içün sen özüñ bu siyaset seviyesinde olmaq kereksiñ. O, bunıñ, bu, bunı elde etmek içün ise Ukraina siyasetine daa çoq kişilerimiz kirişmesi zarur. Yani, ebet, millet vekilleri sırasında. Kirmeseler, kirmeseler, bizim, biz çaresiz qalacamız. Bizim, eger kirmeseler, çaresiz qalacamız. Bizim diasporalarımız bar. Diasporalarımız bar amma, İsmail ağa, ebet, diasporalarımız bar amma, Bütün dünya qırımtatarlar kongressimiz bar, e, derneklerimiz bar ve ilâhre. Amma kene de, qısqa yolları da mevcut, e. Yani ebet. Yoq, toqta, toqta. Olarnıñ ögünde qoyulğan meseleler nasıl? Onen bağlamaq kerekmiz. Eger de olarnıñ ögünde qaysı bir mesele qoyulmağan özünde, sen ne şekilde, nasıl işni alıp barsañ da alıp bar degenine barmay. Biz neden sebep Bu aytam da, biz qaysı bir, özüñ ayttıñ, bu harita olmaq kerek, e? Adım-adımnen çezilmesiniñ, maqsadına barıp çıqmaqnıñ haritası olmaq kerek. Men kontseptsiya derim, sen strategiya derim, ne desem deyim, sen dediñ, dorojnaya karta, e? Yol haritası olmaq kerek. Ve o yol haritasında, o haritası er er kim içün bir olmaq kerek. Diasporanıñ ögünde qaysı meseleler qoyulacaq? Olar ne meseleni çezecek anda? Onı biz tayinlemek kerekmiz. O, ebet, amma bu biri-birisini, işte, dışlağan neler de şeyler degil. Aynı zamanda çeşitli bu diversifikatsiya bar, bilesiz, Sinaver ağa, diasporalar bar, siyasetçiler bar. Gülsüm qardaşım, unutmayıq, ebet de, o devletniñ strukturaları, nazirliklerine, ebette, ne qadar çoqça qırımtatar olsa, güzel, velâkin unutmayıq, olar anda işke kirerek. Endi o serbest degil. O, onı anda, o, bilesiz, o anda bu Qurultay strategiyasınen işlep çıqarğan strategiyasınen anda işlep olamay. Çünki bu devlet strukturası, devletniñ işlep çıqarğan qanunlarınıñ boyunca o anda çalışa, doğru? Ebet, amma kene de özüniñ bu maqamını, e, maqamını qullanıp, milliy ğayelerini de ögge sürmege mümkün. Misal olaraq, mına keçenleri nasıl yahşı Mustafa ağa Poroşenkonıñ firqasında buluna, e, amma Zelenskiynen beraber arap devletleri zirvesine ketti. Amma Poroşenkonıñ firqasında Zelenskiy bu Zelenskiyge eñ büyük muhalefet olğan firqada buluna. Amma buna baqmadan, Mustafa ağa, e, liderimiz olaraq sadece bir partiya temsilcisi degil, o halq temsilcisi olaraq ketti anda, e, ve arap devletleri zirvesinde Zelenskiyniñ yanında bulundı. Yani, eger bu ola bilse, Mustafa ağa kibi daa çoq, demek, bizim aqıllı, intellektual siyasetçilerimiz olması mümkün. Mende sual, o mesele, şimdi o meseleni ketirgeniñnen men neticesini bilecem. Mında o Zelenskiyniñ faydasına bu sen ketirgen mesele. Ebet, men onı aytam da, biz asılda Ukrainanıñ elinde bir kozır. Ukraina bizni qullanması kerek, biz de Ukrainanı. A onı bilme, qullanmağa bilmeye kerek, e? Ebet, ebet. Bizlerni ta on dört senesine qadar qullanıp keldiler. Amma biz qullandıra, qullandıramadıq. İşte onı laf Ondan etmemiz soñ daa biraz küçlü olmaq. vaziyet, e, onıñ içün men aytam da, ebet, biz, biz inkâr etmeyik. Doğrusını aytacaq olsam, menim fikirimce, Bu Ukrainanıñ qurul devlet şekilinde qurulması ve inkişaf olunması eki halqnen bağlı. Birisi ukrain, birisi qırımtatarı. E, aynen. Büyükten-büyük teşekkürler! Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve böyle muazzam bir subet alıp barğanıñız içün. Menen çoq memnün oldım. Nevbetteki yayınlarımızda, Alla qısmet ise, körüşermiz ve devam etermiz bu kibi subetlerimizni. Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov bize canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR ile oluñız. Körüşkence.